Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо самаан сайыммыт хас биирдии күнүн дуоһуйа, астына көрсүөҕүн. Оҕолорбут ситиһиилэрин, үөрэх ситимин сайдыытын билиһиннэрэр, сырдатар эйгэ вторниктааҕы таһаарыытын эһиги көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн оҕо дьоҕурун сайыннарыыга дьиэ кэргэн, уһуйаан оруолун, оскуола нээҕи үөрэхтээһиҥэ биир кэлим федеральнай программа киириитин туһунан Спортивные якутяне үөрэнээччилэр республикатааҕы спартакиадаларын кыайыылаахтара кимнээҕий уонна идэни талыыга профессионалог сүбэтин кытта билсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биир чаас устата биһигини кытта бииргэ буолун, бэйэҕит санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Биһиги WhatsApp-пыт нөмер олоруйбат 894 219 22 62. Саха сирин үтүөлээх артыыһын саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Марина Константиновна Попованы, Эдьиий Маринаны кырачаан кыыс кини курдук үүт-үкчү туттан-хаптан, үтүктэн дьэ бу социальнай ситимҥэ кини видеота тарҕаммыта элбэх киһи көрөн, сөҕөн-махтайан, оннуттан Эдьиий Маринаҕа майгыннаппыт буолуохтаах. Кини кимий, хаһыс кылааска үөрэнэрий, ханнык улуустан сылдьарый? Билигин кылгас видеону быһа тардан көрүөҕүҥ. Күн сирин көрбүтүм, күөх окко түспүтүм, дьолу булары сибэкки туппутум. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Дьоннордоох буоламмын, дойдубун таптыыбын, доҕордоох буоламмын, дьоллоохпун дэнэбин. Үчүгэй, үчүгэй. Бу пародияны үтүктүбүт Кыысчаан бүгүн биһиэхэ студиябытыгар дьыгылдьыттыыр Амма улууһун Сатаҕай орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэ Венера Николаева ийэтинээн Ирина Тихоновналыын анаан-минээн дьэ эйгэ биэриигэ бүгүн кэллилэр үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ сүрдээх үчүгэйдик үтүктүбүт Венера. Дьэ Венера, иитиэххэ эдьиий Маринаны дьэ билэҕин. Видеотон ханна көрбүккүнүй? Уонна бу дьэ ханна тахаҥын ханнык күҥҥэ ханна выступайдаабыккыный? Видеоны ким көрдөрбүтэй? Скрябина Кристина Егоровна. Не, эн учуталын? Учуталым. Кини буллаана атаҕар орто оскуолатыгар библиотекарынан үлэлиир, онно театральный кружогу салайар. Онотон дьэ бу үтүкчүттэн үтүктүүттүү. Ону холобура дьэ бу хаһан ханнык күҥҥэ көрөөччүлэрбит төһө үчүгэйдик дьалыннылар? Оскуолабытыгар сылын аайы ыытыллар ыһыах оҕо ыһыаҕа буолар Хатаҕайга. Ол онно бэлэмнэнэн ол сыанаҕа таххан кыттыбыта. Учуутала бастакы кылааһыттан дьарыктыыр. Араас тэрээһиннэргэ кыттыбыта элбэх. Онотон бу уһуйаантан саҕалаан хоһооннору ааҕарын сөбүлүүр эбит. Венера. Хоһоон ааҕаргын сөбүлүүгүн да, Венера? Араас хоһооҥҥо кыттар уһуйааҥҥа сылдьан Сыра аайы кытыннаан айыттан туох үрдүк наар бастыҥ миэстэ буолар, хоһоону түргэнник ылынар. Олус үчүгэй. Венера дьэттэн бу видеону көрөн бараҥын дьэ төһө кэм бу уобараска киирдин, төһө көр кэм дьэ бэлэмнэннин? Төһө өр бэлэмнэммиккиний? Үс түөрт күн. Үс түөрт күн бэлэмнэммитэ ити тугуар пародиятын үтүктэригэр. Үтүктэр хайдах эбит? Оруолгар киирии. Төһө үчүгэйи Венера? Төһө үчүгэйи? Астынаҕын? Астыннын? Астыммытым. Бэйэм да сыана таххарбар күлэспитим. Сыана таххаргын сөбүлүүгүн да? Көрөөччүлэр төһө күллүлэр, үөрдүлэр, ытыс тыаһын бэлэхтээтилэр? Көрөөччүлэр төһө үөрбүттэрэ? Күскэ-күскэ күлбүттэрэ. Күскэ-күскэ күлбүттэрэ да? Ытыс тыаһын күскэ таһыммыттара дии? Оннуттан бу эн устубутун да? Аха, тимин устубутум. Уонна лаҥын Сталин ситимиэгитэн кэбистэ. Таһааран бүспүтүм. Онтугам, онтугам дэлби тарҕаммыт этэ. Аймахтаргыт игин соһуйбуттара буолуо дьэ. Көрөннөр. Оттон соһуй, соһуйдахтара дии. Дьон боо соһуйбут, сохпут этэ. Оннуттан Венераны били наар уруккаттан таһаарар этим буллаа туохпар социальнай ситимҥэ. Ону көрө үөрэйэхтэрэ да буолуо. Элбэх туха кытыннаҕа дии. Дьэ, кырачаан артыыскабыт оттон бу Амматтан анаан-минээн дьэ сценическэй таҥаһын дьэ кэлбитэ. Билигин Венераны биһиги таҥна барарыгар көрдөһөбүт. Венера бараҥҥын таҥнан кэлдүү тойо. Дьэ обраһыгар таҥнан билигин кэлиэҕэ. Онтон дьэ Ирина дьиэ кэргэҥҥит туһунан хаһыс оҕону Венера уонна оттон бу оҕону бу маннык киэҥ эйгэҕэ таһаарарга, холобура ити хоһоону аһа дьоҕурдарын сайыннарарга хайдах оҕолоргутун иитэҕитий бу туһунан? Оттон биһи семья дьиэ кэргэн нуччалыы эттэххэ бэйэбит активнай позициялаахпыт. Элбэх туохха кыттабыт, тэрээһиннэргэ кыттабыт. Аҕабыт Хатаҕайдааҕы Төннүгэ сандалар ансаамбылга баар, мин чөмчүүнэ ансаамбылга баарбын. Дьэ ону ол кыттарбытыгар оҕолорбутун оттон бэйэбитин кытта илдьэ сылдьабыт. Хас оҕолоохпутуй? Үс оҕолоохпун. Оҕолоохпут. Венера Улана бастакы оҕобут. Онно Онно балтылаах, онно бырааттаах. То балтыта эмиэ гимнастиканан дьарыктанар, бэйэтэ баҕатынан. Онно кыра уолбут түөттээх. Оннуттан бу Венера артыыс талаана хаһан биллибитэй? Кини олох кыра эрдэҕиттэн бэтин чалхай баай этэ. Адьаха чалхай. Хоһоону эн түргэнник ылынар, онно тэһэргии көрөннөр ол уһуйааҥҥа араас күрэххэ кытыннараллар буллаҕа дии. Онтон хоһоон үөрэтиитэ бар дии. Сорох оҕоттон олох ылыммат, сорох оҕо били түргэнник ылынар. Онно дьэ. Венера олох түргэнник ылынар этэ. Олох биирдэ иккитэ эттэххэ ылынан дьэ уһун да хоһоон буолан олоҥхо эйин буоҕатын үөрэттэҕэ дии. Ол иккилии страницалаах. Олоҥхолоро эмиэ. Үөрэппитэ, онтон орто кыыһым буллаҕына хоһооҥҥо туох хоҕус. Олох сөбүлээбэт буллаҕына хараас этэр. Венера хоһооннортон бу быһа тардыыныттан бу биэриигэ бэлэмнэнэрбитигэр быһан оҥорбуппут, ону истиэҕэ. Араҕас сибики сырсабыт, саҕархай былаатын таарыйан, мин чачан анньаспыт, тыыныктах короҕунун үрүҥ күҥҥэ иннэммит. Тумул тыаны астынан, тут хайҕар аттынан, сибас хаарын үрдүнэн сырдаҕа титтэлэнэр, тиэтэ эһээмэ табааҕар кэлэммин, дьикти сутук көрүбүтүм, дьиибэргэ муутуурбутум, таба суолум кэнниттэн тайах мас титтэлэнэн тоҕура ааспытын, сибул суолу хаалбытын чуннаах аргии ытыстым. Оҕону кытта алыс доҕордоспут от дьиэтигэр сылдьан оҕус маннык дайахтаспыт Синньэ-таара сэһэргээн, сааһын хаһан буолла, оҕо аныаха алталаахпын. Наһаа үчүгэйдик олох доргуччу хоһоонун ааҕар, оннуттан бу дьиэ кэргэн, уһуйаан иитээччилэрэ бииргэ үлэлэһэн, ситимнэһэн бу маннык оттон оҕолорбут инникитин сайдар буоллахтара. Дьэ, бу образка киириитин, дьэ манна хайдах үлэлэһэҕитий? Холобура, иитээччи ити хоһооннорун биэрэ, сорудах биэрдэ, ону дьэ дьиэҕитигэр хайдах бэлэмнэнэҕитий? Бэйэн туспа баҕар ньымалардаах буолуо. Тоннук буллаҕа дии. Бэйэбит маннык дьиэбит иһигэр дьарыктанабыт. Дьарыктаан, маннык арааһынай видеолары көрдөрөбүн. Маннык тутун, маннык хабын, маннык хайаа диэммин аҕабытынаан иккиэн оннук дьарыктыыбыт. Онотон кырачаан киһи били интириэһин тардан, болҕомтотун Олус интириэстээх. Бэйэтэ даҕаны олус интириэстээх. Олох улааттахпына хайаан даҕаны Артыыска буолабын диэн Бэйэтэ баҕа санаалаах. Аха, кэллэҕинэ бээтиттэн эмиэ ыйытыахпыт. Аха, наһаа үчүгэйди. Дьэрэ, билигин киммит кырачаан биһиэхэ дьэ Эдьиий Марыына артыыскабыт, Эдьиий Марыынаны дьэ үтүктүөҕэ биһиэхэ эйгэ биэриигэ чөкөрүөҕүн кинини. Сынньытыах буолбутум да, бырааттарым салабаратан аҕалан, дьэ бу иннидигэр ходьоллоон эргирнайы турабын. Мин олох урукку киһим ыллаам дии. Ырыаларым бэйэм курдук кырдылар, ыргыдылар. Үйэлээх сааспар биир да поэт да суруйааччы миэхэ анаан хоһоон да, ырыа да суруйбатаҕа. Барыта кыраһаабысларга буллаа дии, сибиккилэргэ. Онтон миигин ылан умна кээллэр. Чэ буоллун, бывает. Эдэрдэр бааллар, бу оҕолор саарын-маарын, ый-май кыыһа, Дылаана-малаана, Сахаайа-махаайа, Айууйа. Кинилэр бары эдэрдэр бэрт, кыраһыабыдыр бэрт оҕолор ыллыахтара. Аны бары таҥараһыт буолбуттар. Дьэ иэдээн, үҥэллэр да үҥэллэр, сүктэллэр да сүктэллэр. Правильно. Мин олох хаһан даҕаны таҥара өппүтүгэр таҥара диэни харахтаан да көрбөтөҕүм, дорооболоспотоҕум даҕаны. Абааһы диэни отой билбэппин, бэйэм абаа кыыһа буоллаам дии. Иллэрээ күн Аркадий Михайловичка баяннаа диэн көрдөспүппэр, киһим атаҕым илдьитин аккаастаан кэбистэ. Ол тугуй? Атахтарынан баянныыр буолбуттар дуо? Чэ, баргыт, чэ, баргытыгар эҕэрдэ, толоруом этэ бар дьоммор Кэскил ырыата, пожалуйста. Наһаа үчүгэй. Аха, Венера, ой, эрэн. Аха, наһаа үчүгэй, маладьыас, Венера, дьэ бүгүн Сахабыт сирэ күөх экранынан, күөх экранын дьэ көрөн эйигин дьэ биссиспит буолуохтаахтар. Бу социальный ситими видео тарҕаннаҕа дебит да, оннуттан бу кими, хантан сылдьар кыыһы, кини хас саастааҕый динер дьэ элбэх киһи бүгүн эйигин кытта биссибит буолуохтаах. Хай Венера дьэ, Бу таҥас инник кыттаргар холобура эн образка киирэҕин. Онно тугу толкуйдуугунуй дэрэ? Туох ханаалар кэлэллэрий аха? Эйиэхэ үчүгэй да маннык. Тарын Наһаа удобно суох дьиҥинэн. Тоҕо? Тоҕо диит? Бу микрофон мэһэйдииччэр. Эмэйдииччэр Сөп, сөп. Сөп. Оннуттан улааттаххына ким буолуоххун баҕараҕыный? Артыыска. Артыыска буолуоххун баҕараҕын. Киинэҕэ, театрга устар. Уһуллар да? Уһуллар, Онон дьаҕайах сылынан биһи уонча сылынан оттон уонча онтон өссө үөрэнэн кэллэххинэ Киэҥ дьэ сыанаҕа, экраҥҥа эйигин көрүөтүбүт. Наһаа үчүгэй. Махтаныаххайын Венераҕа. Оннук оҕолорбут аһаа дьэ көрөөччүлэрбит төһө сэргээтигит? Бу видеону көрбүккүт тэһиги. Эрдэ уоннаттан бүгүн бу биһиэхэ толорбутун туһунан санааларгытын. Наһаа үчүгэй көрбүппүт интернеккэ атын араас ситиминэн тарҕанан наһаа үчүгэйдик оонньуур, үчүгэй баата тылын эмоциятын көрдөрөн киһи дууһатын наһаа үчүгэйдик хайдах эрэ ымньатар, таарыйар уонна киһи кырдьык күлэ-үөрэн бу мин да көрбүппүн өйдүүбүн уонна хайда эрэ бу күнүм үчүгэй баатык ааспыта. Ол иһин Венераҕа ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик маннык дьарыктанан бу баар буолла төрөппүт бэйэтин оҕотун кытта үлэлиирэ, кинини сайыннарара уонна хас биирдии оҕо биһи Аан Дархаммыт Михаил Ефимович эппитин курдук кини талааннаах, ону талаанын төрөппүт аспатаҕына ким аһыай. Ону бу үчүгэй бааты биһи көрөбүт. Ол иһин бу төрөппүттэригэр уонна эйиэхэ туох баар үчүгэйи барытын баҕаран дьоллоох баатык биһигини барыбытын маннык үөрдэ сылдьаргар баҕарабыт уонна эйиэхэ бу күнчээн киһиэ махтанабыт. Оннук Венера кини биһиэхэ эмиэ бииргэ үөрэнэр WhatsApp группаҕа баар доҕотторум ыыппыттара. Көрөм, дьэ көрүҥ бу биһиэхэ хаҥас сулус тахсан эрэр диэн сөп. Ровно өтүктэр. Хайдах киһи итинник олох этинэн-хаанынан, саҥатынан боруоста биэрэр дии. Үчүгэй баайы көрөргө. Дьэ дьиҥнээх талаан. Венера сотору эмиэ Саха сирин ааттатыаҕа дии саныыбын. Бу Саха сиригэр эрэ буолбатах, араас аан дойду сыанатыгар тахсаҥҥын эмиэ дойдубутун ааттата тур диэммит баҕа санаабытын этэбит. Дьэ, Ирина, бу таҥаһын сабын дьэ хайдах манна үлэлэстигит? Бастаан маннык күнүмүрдэх таҥас кэрдээр гыммыппыт сөп. Онтон бу кыһыл платьяны өйдүү көрөн, өйдүү биэрэн баран, э бу бастар эбит диэммит бэйэбит хайаабыппыт, түмүккэ кэлбиппит. Паригын иин? Паригын иин дьонтон булан, дьэ барыта оннук дэриэбинэҕэ оннук буллаа дии. Оннук боди? Аха. Обраһы хомуйуу дьэ. Обраһы хомуйуу, ха. Оннук бу тыа бары ыаллар бэйэ-бэйэлэрин аймах курдук кимиэхэ тоох баарынан биир тыыннан олорор буоллахпыт дии. Оннуттан дьэ бу төрөппүттэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Бу маннык оҕолорун дьоҕурдарын кыра сааһыттан көрөн, таба тайанаан, бу оҕо дьоҕурун болҕомто талаанын болҕомто ууран холобура үлэлэһэллэргэр эн тугу тус бэйэҥ санааҥ, сүбэҥ? Биһи оҕолорбутун туох тук иитэ сатыыбыт олоххо бэлэмнээх буолар гына сөп. Онон чылытаха перспективнай оҕус буолалларын курдук гына. Оттон кэскиллээх Оттон оҕон талаанын көрөҥүн иһин бир үөрэҕин буллаҕа дибит оҕон хитиһитэ бэйэн хитиһин буллаҕа ди. Ол иһин оҕолорун маннык кытталарыттан үөрэбин. Аты үөрэр төрөппүт. Ол иһин оҕону маннык оҕо дьоҕурун хайыннарарга хаһан да толлон турумуохха наада. Оҕо туһугар барытын ууран туран оччоҕуна оҕо эйиэхэ чугас буолар. Онно үчүгэй буллаҕа дии. Сөп, дьэ махтанабыт. Бэс ыйын алтыс күнүттэн 10 күнүгэр дылы Дьокуускай куоракка Уһук Илиҥҥи регионнааҕы оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ биир кэлим федеральнай программа киириитэ диэн улахан семинар сүбэ мунньах буолбута. Дьэ бу инники сайдыы программаларын туһунан билиһиннэрэ кэллилэр Саха Республикатын Общественнай палаататын чилиэнэ, үөрэх уонна наука боппуруостарга хамыыһыйатын председателэ Юрий Иванович Семенов уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын педагогическай институтун оскуола иннинээҕи үөрэхтээһинин кафедратын сэбиэдиссэйин солбуйааччы, педагогическай наука кандидата, доцент Людмила Витальевна Попова уонна Дьокуускай куорат үһүрбэ үһүс нүмердээх Светик Семисветик уһуйаан сэбиэдиссэйин иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччыта Екатерина Александровна Прокопьева үтүө күнүнэн. Дьэ бу улахан тэрээһин Уһук Илиҥҥи региоҥҥа, онтон бу оҕолорбут инники сайдыыларыгар дьэ төһүү буолар. Хас биирдии маннык көрсүһүү, семинар, мунньах, тэрээһин туох эрэ түмүккэ кэлэргэ буоллаҕа дии, туох эрэ түмүккэ өссө сайдыыга инники соруктары туруорар. Дьэ бу семинар сыалын-соругун туһунан кимнээх кытыннылар, дьэ уонна туох түмүккэ кэллилэр? Үтүө күнүнэн өссө биирдэ бастатан туран этиэххэ наада, бу улахан семинар бүтүн Дальнай Востогу хомуйан уонна биһиги сүрүн федеральнай бу министерствобыт уонна улахан научнай институттара кэлэн кытыннылар. Биһи манна буоллаҕына былырыын олоххо киирбит бүтүн аан дойду бу биһи республикабыт үрдүтүнэн федеральный образовательный стандарт диэн баар. Маны буоллаҕына ханнык туох баар бу уһуйаан тэрилтэлэрэ бары үөрэххэ киллэриэхтээхтэр, үлэҕэ киллэриэхтээхтэр. 60 бырыһыана федеральнай, 4 бырыһыана бэйэбит оҥорбут региональнай компаниябыт буолуохтаах. Дьэ ол хайдах олоххо киириэхтээҕин, хайдах үчүгэйдик үлэлэтиэхтээхпитин, туох боппуруостарга биһиги сүрүн үлэни ыытыахтаахпытын бүтүн биһиэхэ кэлэн кэпсээтилэр. Наталья Юрьевна Костюк диэн бу улахан федеральнай министерство департаменын директорын солбуйааччыта уонна бу маны оҥорбут автордар кэлэннэр бүтүн Дальнай Востокка биһи республикабытыгар кэпсээннэр уонна ханнык моменнарга сүрүн болҕомтону ууруохтаахпытын көрдөрдүбүт уонна биһиги Россияҕа бастакы саха сирэ оҥорбут бу биһиги целевой фонд будущих поколений Министерство образования уонна Хотугу Илин федеральный университет улахан комиссията үлэ оҥорбут патриотическай оҕону иитэр родничок диэн программабытын үчүгэй баҕайытык көрөннөр эмиэ улаханнык хайҕаан бардылар бүтүн Россия даҕаны масштабыгар тарҕаныан сөп диэн эмиэ эттилэр. Билигин буоллаҕына биһиги бу программаны бүтүн республикабыт үрдүтүнэн көрдөрүөхтэ үчүгэй баат үлэлэтиэхтээхпит уонна биһиги Хотугу Илин федеральнай университеппытыгар биһиги научнай потенциалбытын билинэн Российскай Федерация улахан научнай института министерствота өйөөн манна биһиэхэ бүтүн Дальний Восток кытта бииргэ үлэлииргэ Дальневосточный ресурсный центр бу Хотугу Илин федеральный университет дошкольнай кафедратын Антонина Афанасьевна салайар. сайдар ол кафедратын олоннук ресурсный центр кыннылар. Ол иһин бу билиҥҥэттэн хаҕалааммыт биһиги күүскэ бүтүн Дальний Восток кытта үлэлиэхтээхпит уонна атын да субъектары кытта бииргэ үлэлээн биһиэхэ буолла Хабаровскай край кытынна, Бурятия, Дальний Восток барыта кытынна, Магадан, Чукотка эрэ дистанционно кытынна уонна Ямал, Ханты-Мансийск биһиэхэ эмиэ кэлэннэр бу арктическай кочевой образованиены кытта көрөн үөрэтэн эмиэ үчүгэйдик сиһилии ырыттыбыт диэххэ наада. Ол иһин бу ровно биһиги иһиппилинэ көрбүт кырачаан кыыспыт курдук маннык талааннаах хас биирдии оҕо талаанын арыйыахтаахпыт, сайыннарыахтаахпыт, төрөппүтү кытта күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн улахан сыал-сорук туруоран тарҕастыбыт. Это билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Биһи бүгүн дьэ бу Туох Уһук Илиҥҥи регионнааҕы оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ биир кэлим федеральнай программа диэн киириитин туһунан бу манна дьэ хайдах үлэ өссө инникитин ыытыллыаҕай, ол туһунан дьэ кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Онон бүгүн студиябытыгар олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт, кэпсэтиигэ кыттыһын, оҕону иитиигэ бэйэҕит тус ньымаларгытын, сүбэлэргитин ыытыаххытын сөп. 894 279 Хүрбэкки 62 62 нүөмэргэ уонна оттон бу юные ким диэн спортивные якутяне диэн республикатааҕы үөрэнээччилэр спартакиадаларын туһунан уонна идэни сөпкө талыыга диэн профрентолог сүбэтин истиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Исполняется 10 лет, и в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в полмиллиона рублей. Приходите в новый Элис и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. Элис, торговый центр «Оптимист». Үөрэх эйгэтин сырдатар, эйгэ вторниктааҕы биэриини көрө олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит, онон 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ биэриигэ кыттыһын, оҕону иитиигэ бэйэҕэ тус ньымаларгытын, сүбэлэргитин суруйан ыытыаххытын сөп. Биһи дьэ бу реклама барыахпыт иннинэ оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ биир кэлим федеральнай программа дьэ бу Уһук Илиҥҥи регионнааҕы улахан сүбэ мунньаҕа, семинара буолбута дьэ бу туһунан кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Ол курдук оттон Людмила Витальевнаттан ыйытыахпын баҕарабын дьэ бу федеральнай үөрэх программата туох саҥа сүүрээннэр дьэ киириэхтэрэ уонна оттон ханнык сүрүн соруктары бу программаҕа баар буолуохтарай? Бу федеральнай үөрэхтээһин программата былырыын балаҕан ыйын сүүрбэ үс сыл балаҕан ыйыттан үлэлииллэр бу уһуйааннар он ровно биир үөрэх сыла ааста Ол чэрчитинэн бу сүбэ мунньахха бу программа хайдах олоххо киирэрин туһунан холобун тула кэпсэтии барда. Онно выставка презентация диэн бу бэйэлэрин уһуйааннар бэйэлэрин опыттарын үллэстэ кэлэн көрдөрдүлэр. Онно холобун олох Дальневосточный да округтан, Москваттан да кэлэ сылдьар учуонайдар болҕомтолорун күүскэ тартылар эппиттэрин курдук. Бу программа холобурун үөрэх иитии биир ситимҥэ киирэрин ирдиир. Ол аата оҕо Владивостокка да олордун, Красноярскайга да олордун, Москваҕа да олордун бары биир программанан, то есть алтуон бырыһын ол биир ирдэбилгэ эппиэттиир буолуохтаах сүрүн. Онтон иккиһинэн парциальная программа диэн бу регион бэйэтин уратытын учуоттуур, бу культуратын, традициятын учуоттуур холон парциальнай программанан холон үлэлииргэ эмиэ кыах биэрэр. Ол курдук бу ити эппиттэрин курдук Родничок диэн бу программа бастакы Россияҕа парциальнай программа туох экспертнай дьүүллүүр сүбэ рекомендациятын ылбыт ылбыт холон бастакы парциальнай программа. Уонна Конечно, билигин биһи инники сорукпутугар ити ресурсный центр буолбуппутунан сибээстээн хас даҕаны холобун хайысханы ааттыахпытын сөп. Бастатан туран бу эппиттэрин курдук төрөппүтү кытта үлэни күүһүрдүү. Онно холобурун бу Светик Семисветик аҕалары кытта үлэлиир үлэлэрин холобурун сыаналаан бардылар. Онтон дьэ бу өссө кинигэлэрбитин холобура иитээччилэр, уһуйаан иитээччилэр интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Хантан булуохтарын сөбүй? Эбэтэр маннык уһуйааннарынан республиканан тарҕаныа дуу? Бу уһуйааннарга бу воротничок диэн биир курстар ыытыллаллар. Бу курстарга холобурун биһиги бу республиканы барытын хабан ыытыахтаахпыт. Уонна бу кафедра преподавателлэр мен манна туох диэн тохтоон аһыахпын баҕарабын. Бу оскуола киэнинээх саастаах оҕолор кафедраларын салайааччыбыт Антонина Афанасьевна Григорьева кини наука доктора, педагогическая наука доктора салайар. Уонна бу кэлиҥҥи кэмнэргэ биһиги учуонайдар уонна практиктар бииргэ сүбэлэһэн бу элбэх, ну это элбэх да буолда бу хомуурунньуктары таһаардыбыт. Бу музыка эйгэтигэр Мария Кимовна Иванова салайааччылаах үс маннык улахан музыкальный салайааччыларга көмө материаллар оҥордубут. Воротничок диэн парциальная программа уонна өссө Кустук диэн эмиэ учебно-методическая программа. Ол программалары айар бэйэбит эмиэ тарҕатабыт. Ону таһынан Биһиэхэ лаборатория детства диэн баар, бары билэҕит, целевой фонда илээн-саҕалаан, үбүлээн оҥорор бу Хотугу Илин федеральнай университеты кытта бииргэ, Московскай университеты кытта бииргэ. Бу биһи туох баар оҥорбут учебнай пособиеларбытын буор босхо биэрэбит, тугу да тылаабаппыт. Ону лаборатория детства диэн сайтка киирэн телефоҥҥа заявката суруйаҥҥыт, либо бу Хотугу Илин федеральнай университекка, онно эмиэ курсы повышения квалификации, бу федеральный образовательный стандарттар, федеральная образовательная программа, бу дошкольный үөрэх киэнэ бар, бу государственный политика, онон барыта босхо барар, ол иһин биһиги бу лаборатория детства АЛРОСА үбүлээн барытын босхо биэрэбит, босхо үөрэтэбит, улуустарынан сылдьан эмиэ курс ыытабыт. Онон баһаалыста үчүгэй бааты биһиэхэ тахсыҥ, биһини заявка оҥордоххутуна барабыт. Ол курдук биһи Горнай улууһугар, Дьокуускайга бу бүгүн Бүлүүгэ бараары олороллор. Ол курдук эмиэ бу кэлэр сылга олох күүскэ үлэлээммит, маннык үлэни ыытыахтаахпыт. Бу Людмила Витальевна эппитин курдук үчүгэй бааты биһиэхэ Россия министерствотатын субъекта кэлэ сылдьаннар Саха сиригэр Бу олус үчүгэйдик эһиги төрөппүтү кытта үлэлиир эбиккит уонна аҕа сүбэтэ баар эбит диэн олох маннык болҕомтотук истэн бардылар. Ону үчүгэй бааты биһи көрдөһүө этибит бу Светик Семисветик бэйэтин опытын кэпсээн олус Москва кэлэн көрдөрүҥ диэн уонна үчүгэй баатык видео оҥорон ыытаргыт эбитэ буоллар биһиги бүтүн Россия үрдүнэн тарҕатыа этибит диэн этэн бардылар. Онтон дьэ бу оскуола иннинэ үөрэхтээһин кафедратыгар туттарсыы туһунан дьэ бу сотору кэминэн бэсийэн хүрбэһис күнүттэн дьэ докумуону тутуу саҕаланыы. Ол диэн биһиги өттө биэриибит бу оҕолорбут идэлэрин сөпкө талалларыгар эрдэттэн идэлэри билиһиннэрэбит. Оннуттан хайдах туттарсан киирэлэри ханнык экзаменнэри туттараллары конкурс төһө улаханый, төһө миэстэ бар? Бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн уже приемная комиссия үлэтин саҕалаан барар. Быйыл биһиги педагогика дошкольной педагогика психология диэн саҥа хайысхаҕа аһан эрэбит. Холобурун маны бүтүрбүттэр психологическай холобурун көмөнү эмиэ оҥоруохтарын сөп. Онон быйыл 25 бюджетнай миэстэлээхпит. Ол бюджетнай миэстэҕэ баһаалыста кэлэн туттарсыҥ. Манна обществознание, биология, нуучча тыла, математика уонна биология предметтэрэ эгэ түмүктэрэ наадалар. Онтон дьэ Дьокуускай куорат үрбэ үһүс нүмерэ Светик Семисветик уһуйаан сэбиэдиссэй иитэр үлэҕэ солбуйааччыта Екатерина Александровна Прокопьева бүгүн биһиэхэ халдьыттыр. Дьэ Екатерина бу семинарга оттон Уһук Илиҥҥи регионтан араас куораттартан уһуйааччылар бу үөрэх кыһаларын үлэһиттэрэ кэлэннэр дьэ көрдүлэр, сөхтүлэр, махтайдылар эһиги үлэҕитин, хамнаскытын. Дьэ тугу сэргии көрдүлэрий уонна оттон ол инниттэн уһуйаан туһунан билиһиннэриэҕин төһө элбэх оҕо дьэ баары Уһуйааммыт 203 микрорайоҥҥа баар. Саамай били эпиккеллы элитный райоҥҥа баар. Биһиги хака иһэринэн аһаамай улахан уһуйаан буолабыт. Ол курдук хүрбэһэттэ группалаахпыт, 78 педагог үлэлиир, уопсай ылан көрдөххө 105 үлэһит үлэлиир. Түөрт корпуһунан үлэлээн олоробут. 800-тэн тахса оҕону иитэн олоробут сөп иитээччи оҕолордоохпут. Дьэ, ол курдук тоҕо именно биһиги уһуйааммытыгар кэлбит эбит диир буоллахха, биһиги уһуйааммыт быйыл баар-аһуоҕа биэс эрэ сааспытын толлубут. Саҥа эдэр уһуйаан буолабыт. Саҥа эдэр. Эдэр уһуйааммыт, эдэр кыргыттардаахпыт, бары наһаа инициативнайдар, ынырык эдэрдэр, бары саҥа сүүрээн буоллаҕа диэһэп. Ол курдук биһиги уһуйааммытыгар Элбэҕи хонуну киллэрдибит. Элбэх федеральнай площадкаларынан үлэлии олоробут. Ол курдук аан бастаан киирбит федеральнай площадканан буолабыт туох диэн «Растем в России» подпроект аннынан «Растем в Якутии» буолар. Это лонгитюдное исследование оҕолорго оннук диагностика ыыппыппыт. Иккиһинэн буоллаҕына, оттон улахан сонор оонньууну киһи барыта билэр буоллаа дии. Бу сонор оонньуубутун тутан олоробут, тутан олоробут сонор оонньуу элбэх оҕо араас хайысхатын барытын көрдөрөр уонна кинини хатаан хонтуруоллуурга хас биирдии оҕо анал тэтэрээттээх. Бу тэтэрээтинэн оҕо сатабылын, киниэхэ өссө туох тиийбэтин диэн киһи диагностикалыырыгар эмиэ наһаа көмөлөһөр. Хэп. Маны таһынан шахматнай класс диэни арыйдыбыт. Шахматнай класска биһиги уһуйааммытыгар үс сүүстэн тахса оҕо хабыллан олорор. Ол курдук буоллаҕына, маны таһынан бу дьэ федеральнай образовательнай программаны оҕо хайдах ылынан ылына сылдьарый, хайдах ылынар эбитий диэн дьэ эмиэ саҥа проекка, федеральный проекка киирдибит. Хэп, ону чинчийэн саҕалаатыбыт оҕолорбутун. Ону бу күннэргэ туох тахсыахтаах түмүк бүтүн таһарыахтаахпыт. Оттон ылан көрдөххө федеральнай образовательнай программа диэн регион-регион этиллибитин курдук араас-араас буоллаҕа диэһэп. Ол курдук биһиги бу кэлбит дьоммутун саха балаҕанынан саха балаҕаныгар саха ыала сахалыы остуол оонньуутугар оонньуу олорорунан көрсөн ол оннук дьэ саҕалааппыт элгэһэбититтэн саҕалаан иһирдьэ киллэрбиппит диэн буолар. Саамай кинилэр сэргээбиттэрэ диэн бу туох ответственный родитель диэн улахан проектаахпыт. Ол аннынан үлэлиир Союз отцов ол эбэтэр аҕа аҕа түмсүүтэ буолар. Бу аҕалар түмсүүлэрэ диэн оҕону иитиигэ аҕаларбытын туһанабыт. Бу федеральнай образовательный программа аннынан киллэрэбит. Ол курдук биһи аҕаларбыт читаем вместе, спорт өттүгэр кэлэннэр оҕолорго дьарык ыыталлар, уруһуйдуубут даҕаны тугу барытын били олох барытын маннык хабан олоробут сөп. Ол аҕа бастаан аан бастаан бу дьэ аҕа түһүлгэтин хайдах түмсүүтүн хайдах тэрийбит диэн толкуйдаабыппыт, оннуттан диагностика ыыппыппыт 203-га ыыппыппыт. Онно ыыппыппытыгар буоллар 83% аҕа биһи аҕаларбыт 83% үрдүк үөрэхтээх били үөрэхтээх дьоннор эбит диэн хэп. Онтон кинилэр олорор били үлэлиир должностарын ырыппыт. Манна биһиги аҕаларбыт барыта үгүс өттө управленческай должностка олороллор эбит. Хэп. Дьэ ол курдук дьэ биһиги ону таба тайанаммыт аҕаларбытын түмсэ түмэ охсоммут ынырык активнайдар аҕалар бэйэлэрэ инициатордар ини гыныахха маны гыныахха диэн олох киирэн тэбис-тэҥҥэ хардыылаан уһуйааммыт иһигэр тэбис-тэҥҥэ үлэлии олоробут. Хэп онно дьэ ол аҕабыт түмсүүтэ бу республика эрэ иһинэн буолбатах буолар семинардарга барытыгар тиийэннэр бэйэлэрин опыттарын кэпсииллэр, хайдах үлэлииллэрин кэпсииллэр. Маны таһынан бу кыһын бу федеральная образовательная программа чэрчитинэн ыытыллыбыт семинардарга, научно-практическай конференцияларга Москваҕа, Санкт-Петербурга баран ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Дьэ ол ону онтон үчүгэйдик интэриэһиргээн бардылар диэххэ сөп. Бу бэйэҕит уһуйааҥҥытын, онтон олох били атын регионнар көрөннөр дьэ сөхпүттэр, махтайбыттар. Онно биһиги национальнай төрүт үгэстэри, олохпут дьаһаҕын дьэ көрдөрбүккүт, онно илдьэ сылдьаргыттан эмиэ сэргээбит буолуохтаах. Олус үчүгэй. Кини буоллаҕына биһиги анаан-минээн илдьибиппит, тоҕо диэн буоллаҕына тиэппиппит курдук түөрдэн бырыһыан ити регион бэйэтэ, десант бэйэтин компанияны, ол иһин биһи Дальний Востокка бу биһиги министерство министрбыт Нюргуна Афанасьевна бу мунньаҕы оҥорорго биһи бэйэбит төрүт тылбытын, культурабытын бу олох хааларыгар оҕонтон кыраһаастан олох сатаан сөпкө үөрэтэн кини ийэ тылын, культуратын, бэйэтин дойдутун билэр гына үөрэтэрдин ону көрдөрө сатааммыт. Уонна атын бу Бурятиялар, Хабаровскай крайдар, Камчатскай крайдар эмиэ ити өттүн үчүгэйдик кэпсээбиттэрэ. Олор биһи төрүт тылбытын хааллардахпытына, үчүгэй баайдык үөрэттэхпитинэ диэн Ол иһин бу практика маннык буолуон сөп, онньуннан киллэриэххэ, оҕоҕо ыллыҥ да лекция, семинар аахпаккын, ол иһин оҕону онньоон эрэ, киниэхэ бэйэҥ эрэ премьергинэн иитэҕин, ону биһиги бу дьыссаакка көрдөрө сатааммыт күн. Күн аҥаара олох улахан итиннэ үчүгэй баатык бу Саха Республикатын опытын көрдөрөммүт уонна кырдьык дьиннээхтик практическай өттүн көрөннөр улахан Москва учуонайдара министерствобыт федеральный министерство көрөн махтыйан кырдьык бу Саха сирэ үчүгэй баат үлэлии олорор эбит хаамай манна өттө сүрүн этиэххэ наада биһиги уһуйааннарбыт бэйэлэрэ олус элбэх араас оонньууну эмиэ бэйэлэрэ оҥорбуттарын көрөннөр наһаа соһуйан бардылар. Ол курдук ньурбалар кэлэн, Үөһээ Бүлүү сказка диэн десаты бу хайдах туох баар саха спортивнай бэйэбит ньымаларбытын, оонньууларбытын бу оҕо кыра сааһыттан үөрэтиэххэ сөбүтүй диэн туох баарын барытын көрдөрдүлэр. Ити уҥуоҕунан оҥоһуллубут оонньуурдар да буоллуннар, араас маһынан оҥоһуллубут мас тардыһыттан, хапсаҕайтан тугу хайдах хамсаныахха наадатын көрдөрөннөр үчүгэй баат үлэлии олорор эбиккэ кырдьык биһиги маны олус күүскэ көмөлөһөммүт, поддержкаламмыт, научно-методическай оҥороммут, экспертизаны ыытаммыт олус бу биһиги культураҕа тылгыт хааларын курдук биһиги үлэлиэхтээхпиттэн дакаастаатыбыт дии саныыбыт. Онон биһиги министерствобытыгар наһаа махтанабыт уонна манна биһиэхэ күүс-көмө буолбут бу научнай обоснованиены барытын оҥорбут Антонина Афанасьевна Григорьева уонна Целевой фонд будущего поколения үбүлээн улахан научнай чинчийиини оҥорбут уонна биһиэхэ кыттыбыт туох баар биһиги республикабыт наһаа үчүгэйдик олус оҕону иитэн олорор хас биирдии уһуйаан үлэһитигэр биһиги бу учуонайдар ааттарыттан, салайааччылар ааттатан бу биһиги передачабыт нөҥүө махтаныа этибит. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги республикабыт биһи оҕолорбут күн аайы хайдаллар, үчүгэй баатык үлэлээн диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон дьэ бу сахалыы бөлөхтөр төһө элбэхтэрий? Эһи уйааҥҥытыгар уонна оҕолор төһө сахалыы саҥаралларый? Бу сахалыы тылга дьэ үөрэтиигэ хайдах үлэлээҕитий? Дьэ бу оттон хүрбэһэтте бөлөхтөн биоһун бырыһыана хаха, биоһун бырыһыана нучча группалара хэп. Аны дьэ бу региональный компаниябытыгар биһиги кустук программаҕа олоҕурабыт. Хаамай олоҕура олоҕурар уонна онон били үлэлиир программабыт ол буоллаҕа дии. Хэп. Онуттан эмиэ били кыргыттарбыт, педагогтарбыт Чуораанчык сурунаалы кытта үлэлээммит алта ыйы быһа тохтоло суох бу Цветик семицветик педагогтара, кинилэр опыттара, кинилэр занятиелара барыта полностью наһаа үчүгдүк сурулунна. Чуораанчык сурунаалга маны тэҥэ оттон сайдыылаах тылы, ситимнээх тылы сайыннарыыга биһиги айар бөлөҕү кытта худуоһунньуктарын кытта үлэлээммит бу сюжетно-ролевой хартыыналары оҥорон таһаардыбыт. Аны бу республикабыт уһуйааннарын киэҥник тарҕанна диэн этиэхпитин баҕарабыт. Сахалыы именно бу занятияҕа туттуллар туохтары, хартыыналары, наглядные пособиялары. Бу маннык семинардарга тобу хас биирдии уһуйааччы үлэһитэ, үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара, специалистэр бу маннык семинардарга дьэ сирэй-сирэйгэ көссөн, алтыһан тутан алтыһан тутан били хабан оҥорбут оҥоһуктары да уна тыыннаах кэпсэтии буллаа дьэ бу мантан тахсар буллаа дии санаа атастаһыыта, уопут атастаһыыта. Онотон инникитин өссө туох былааннар туралларый? Онотон Москваҕа хаһан бараҕатый дьэ көрдөрө бэлэм. Анаан-минээн дьэ бэлэмнэнэн. Дьэ, Москваҕа барарбытыгар иһиттибит, истибэтибит, билиҥҥиттэн бэлэмнэнэн хаҕалаатыбыт. Ол курдук сибилигин биһиги туохха аҕаларбытын ыҥыраммыт эмиэ дьэ сыадаттан дьарыктан оҕолору эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга видеоларга барытын уһулан саҕалыахпыт. Сайыны быһа ол үллэбитин араастаан уже былааннаан олоробут хэп тугу устарбытын, тугу хайдах бэлэмнэнэрбитин. Найаап ыйга барыахтаахпыт. Уонна бу Дьокуускай управлениета образованиета бээтин десанттарын эмиэ көрдөрдө. Ол курдук биһиги Северные звездочки диэн сырыттыбыт. Мария Петровна, начальник управления образования күүскэ поддержкалаан, биһиги эмиэ бу араас десанттары көрөн, уонна туох бар опытын барытын Мария Петровна сиһилии кэпсээтэ. Эмиэ бу Наталья Юрьевна министерство үлэһитэ олус соһуйан, наһаа махтанан, бу эһиэхэ десанттаргыта кырдьык даже учуонайдар, кандидат педагогических наук үлэлииллэр диэн Мария Петровна бэйэтэ эмиэ кандидат педагогических наук буолан содержательный олус үчүгэйдик бардын билэн, кэпсээн уонна Дьокуускай түргэнник түргэнник улаатар буолла дии. Ол эмиэ ол иһин хорох бириэмэтэ миэстэ да тиийбэт курдук ону баатын үчүгэй баата хайда быһаарарын эмиэ улахан үлэлии олорор эбиккиттэн соһуйан махтайан бардылар диэн этиэххэ наада. Билигин буоллаҕына оттон күүскэ бэлэмнэнэн үлэлиэхпит диэн. эрэнэбит. Сө, махтал дьэтон бу улахан семинар туһунан көрдүбүт, иһиттибит, дьомутугар сэргэбитигэр сырдаттыбыт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн спортивный Якутяне республикатааҕы үөрэнээччилэр спартакиадаларыгар дьэ кыайыылаахтар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Онон дьэ билигин кылгас тохтобул кэнтэн билсиэхпит. Спартакиада хайдах ааспытын туһунан, ханнык көрүҥнэргэ кыттыбыттарын, Онон эмиэ эҕэрдэлэргитин бу спартакиада үөрэнээччилэригэр ыытыаххытын сөп. 894 279 22 62 нүөмэргэ. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в полмиллиона рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Якутяне республикатааҕы үөрэнээччилэр спартакиадалара хас да сыл тохтуу сылдьан баран былырыыҥҥыттан Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев көҕүлээһининэн сөргүтүллүбүтэ. Оҕо этин-сиинин, өйүн-билиитин тэҥинэн дьүөрэлээн сайыннарар күрэхтэһиигэ 35 муниципальнай тэриллиилэртэн уонна Дьокуускай куораттан 1632 икки спортсмен үөрэнээччи кытынна, үрбэ тоҕус көрүҥҥэ, түөрт бөлөҕүнэн арахсан, дьэ түөрт күн устататтан күрэхтэстилэр. Бэһэ күрэхтэһии түмүктэннэ, онтон бүгүн биһиэхэ дьэ кыайыылаах хамаанда представителлэрэ кэлэн олороллор. Ол курдук түөрт бөлөх Дьокуус бастакы бөлөххө Дьокуускай куорат хамаандата, иккис бөлөххө Чурапчы улууһун хамаандата уонна үһүс бөлөххө Кэбээйи улууһун хамаандата уонна төрдүс бөлөххө дьэ Өлөөн улууһун хамаандата кыайыылаах буолбута. Өлөөннөөҕү спортивнай оскуолатын дириэктэрин эппиэтинэһин толорооччу Ия Прокопьевна Федорова уонна Христофор Матвеевич Николаев аатынан Өлөөн орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ оҕо спортивнай оскуолатын оҕунан ытыыга дьарыктанар спортсмен Августин Николаев дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Бу улахан ситиһиигитинэн, кыайыыгытынан итик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оттон спартакиада хайдах ааста, хас спортсмен үөрэнээччи кытта кэллэ уонна ханнык көрүҥнэргэ бастаатыгыт? Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо. Дьэ, бу түмүк финальнай күрэхтэһии спартакиада оҕолор киэннэрэ түөрт күнү быһа олох өрө көтөҕүллүүлээхтик наһаа үчүгэйдик ааста дии саныыбын. Урукку былаанынан бу Намҥа буолуохтаах этэ, ону онтукабыт буоллаҕына ити халлаан уута мэһэйдээн Дьокуускайга, Бэрдигэстээххэ, Табаҕаҕа уонна Өктөмҥө буолан аастылар. Мин санаабар, ити уларыйыы даҕаны улаханнык мэһэйдээбэтэ дии саныыбын. Биһиги Өлөөн улууһуттан 45 оҕолоох, спортсмен оҕолордоох уонна аҕыс тренер буолан кэллибит. Сылы быһа тохсунньу ыйтан саҕалаан 29 спортивнай көрүҥнэртэн биһиги 27 көрүҥҥэ кытынныбыт. Сөп. Кыттыбатах көрүҥнэрбиттэн Греко-Римская борьба диэн ити биһиги улууспутугар улаханнык биллэлик көрүҥ. Ону ми үөрэтиэхпитин наада дии саныыбын. Уонна биир көрүҥмүт ити гиперспорт диэн. Ол онно кыттыбатыбыт. Сөп. Ити көрүҥнэр барыта тоҕо хүрбэ тоҕус көрүҥ спартакиадаҕа киирбит буоллаҕына, ити барыта хас хас биирдии көрүҥ бэйэтин агитациялыыр, пропагандалыыр уонна элбэх киһи дьарыктаннын диэн оҕолор эмиэ араас интэриэстээхтэр буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына таба көрөннөр ханнык эрэ көрүҥү ыллыннар диэн итинник пропаганда буолар, буолар дии саныыбын. Уонна саамай үөрбүтүм диэн күрэхтэргэ оҕолор уже биһи иккис сылын дьар күрэхтэһэбит. Былырыын буоллаҕына Эдьигээнтэн биир очконан хаалан хаалбыппыт бастакы миэстэттэн. Былырыын 30 оҕолоох кэлбит буоллахпытына быйыл төрдөн биэс оҕо уже элбээммит. Аха, хөп. Элбээн кэллибит уонна буоллаҕына иккис сырын оскуолаҕа бэйэтигэр, онтон оройуон иһигэр муниципальнай этабы ыыттыбыт. Онно түөрт нэһилиэктээхпит түөрт нэһилиэктэн ыраах диэбэккэлэр түөрт оскуолабыт хамаандатын аҕалан олох эмиэ тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолла. Былырыыҥҥытааҕар атын күрэхтэһии буолла быйыл. Дьэ ким эрэ бары ханнык эрэ хамаанда бэйэтин оҕотун оскуолатын оҕотун кытыннарыан баҕарар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бүтэһик күнүгэр дылы ханнык хамаанда ханнык оскуола бастыыра биллибэт этэ. Дьэ онтон үс күннээх күрэхтэһиибит кэнниттэн арай очколарбыт барыта тэҥ буолан хааллылар. Инньэ гынан буоллаҕына, дьэ хайдах гынабыт диэн буолла, хайдах да тэҥ буолуохтаах диэн. Онтон маннык диэн арай учууталлартан уонна бу хас биирдии оскуола представителлэрэ ээ эйэ дэмнээхтик маннык гыныаххайын диэтилэр арай. Биһиги буолла үс хамаанда тэҥнэспит буоллаҕына уларыппаккын бу. Бары үчүгдүк бэлэмнэммиттэр. Ол иһин үс хамаанда үһүөннэри бастакы миэстэни биэрдибит. Уонна премиябытын үһүөннэригэр тэҥ аҥардаатыбыт. Онтон түөрт нэһилиэктэн биир нэһилиэкпит буоллаҕына, үчүгэй оҕолоро эмиэ Хотугу многоборьеҕа ол олунньу ыйга күрэхтэһэ сылдьаллар этэ. Ол иһин буоллаҕына, ол үчүгэй оҕолор Иванов Айдын, ким Эрхан, диэн оҕолорбут буоллаҕына Харыйалаах орто оскуолатын оҕолоро манна Өлөөн аатын чиэһин көмүскүү сырыттахтара дии Хотугу многоборьеҕа. Ол иһин кинилэр суохтарынан диэммит ол Харыйалаах кирбэй оскуолатыгар биһиги эмиэ олох үрүҥ көмүстээх миэстэни иккис миэстэни биэрдибит. Онон булаана оҕолор бара астыммыттара, эйдэмнээхтик эмиэ дальше бэлэмнэнэбит диэн уонна ыраах Дьэлиҥдэ, ыраах Ээйик оскуолата ыраахпыт диэбэккэлэр олох үчүгэй кэлбиттэр этэ. Быйыл уже таҥастарын саптарын оҥостон киһи биир тэҥ формалаах буоллаҕына уонна өйүн-санаатын биир санаанан сырыттахтарына кыайыы кэлэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Аһа эппиттэрин курдук бу эмиэ төрөппүт, оҕо, оскуола, тренер биир санааннан үлэлээннэр кэлэн манна күрэхтэһии туохтарын ыллыбыт дии саныыбын. Үчүгэй ситиһиитин сөп. Команднай үлэ. Уонна буоллаҕына дьэ Хаамай махтанарым диэн бу манна специальнай коррекционнай школаҕа үөрэнэр оҕолорбут улахан ситиһиилэннилэр. Бастатан туран, тохсунньу ыйга чэпчэки атлетикаҕа бу доруобуйаҕа хааччахтаах оҕолорбут буоллаҕын тохсунньу ыйга икки бастакы медали, кыһыл көмүс медали аҕалбыттара Виолетта Павлова уонна Бугдасов Артем. Онтон дьаатын көрүҥнэрбит дьэ боруоста бэлэмнэнэн киирэн барбыттара. Ол кэнниттэн буоллаҕына хабылык хаамыскабыт биһиэхэ Эйик оскуолатыгар олох үчүгэйдик сайдан турар. Итиннэ эмиэ тренер уонна учуутал оруола улахан дии саныыбын. Билигин ити көрүҥү биһиги эһиил буолаары турар Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэ таарыйа атын нэһилиэктэрбит эмиэ олох үчүгэйдик дьарыктаныахтарын наада. Пандемия бириэмэтигэр дистанционнай күрэхтэр саҕаламмыттарынан биһиги биһиэхэ эмиэ улахан ити бэлэмнэри төһүү күүс буолла дии саныыбын. Сөп? Онон биһиги ити эппиттэрин курдук төрүт оонньууларбытын эмиэ боруст үчүгдүк билиэхтээхпит. Ону тэҥэ биһиги хоту олорорбут быһыытынан хотугу многоборьебытын олох үчүгэйдик тута сылдьыахтаахпыт. Маамыктаннан быраҕыыбытын, наартабытын өрө тута сылдьыахтаахпыт дии саныыбын. Уонна буоллаҕына бу манна кэлэммит өссө үчүгэй ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук. Онотон бу Кыайыы Кубога бастакы миэстэ, оннотон бу сертификат 205 туттардылар. Онотон Ил Дархаммыт Айсен Николаев тренердарга. Аха, онно буоллаҕына быйыл саҥа үчүгэй бай сүүрээн киллэрдилэр. Ил Дархан укааһынан бу Саха сирин кэскиллээх ыччатын спартакиадата диэн сахалыыта бэлэмнээбит хаамай чыпчаал ылбыт бастакы миэстэлээх тренердэргэ 100 тыһыынчаннан хас биирдии тренергэ 29 көрүҥҥэ 31 тренергэ биэрдилэр. Хөп, ити эмиэ аха олох үчүгэй нууччалыы эттэххэ мотивация дии саныыбын. Аха биһиги дьэ билигин хас биирдиилэрэ олох оҕолорбут ситиһиилэригэр олох үчүгэйдик үлэлиэхтээхпит. Һылы быһа эппиттэрин курдук үчүгэй программаны бэлэмнээн, оҕолорбут эт-хаан өттүнэн доруобуйаларын эмиэ көрөн, үөрэтэн, олох үчүгэй бэлэмнэнии оҥоруохтаахпыт диэммин этэбин уонна хаамай истиҥ махталбын тиэрдиэхпин баарабын биһи баһылыкпытыгар Лена Степановнаҕа кини хамаандатыгар биһигини өйөөн улахан орусхуоту уйунан оҕолорбут 45 киһи оҕо кэлэн аһаан сиэн таҥнан саптан манна наһаа үчүгдүк кыттыбыппытыгар өйөбүллээхпит дии саныыбын уонна биир улахан күүс өйөбүлэ ити төрөппүттэрбит уонна манна кэлэн аймахтарбыт бииргэ биир дойдулаахтарбыт көмөлөрө улахан дии саныыбын. Онон эмиэ бу эйгэ программаннан, бу күөх экранынан ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Олус үчүгэй. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Августин Николаев ыалдьыттыыр, оҕунан ытыыга дьарыктанар спортсмен. Онон дьэ Августин эн бу оҕунан ытыыга кытыннын. Аhaa, дьэрэ. Ханна олорбуккунуй? Высшая школа музыки ыламмыт барбыппыт, олунна хоммуппут, олорбуппут с пятого по десятое. Онно олунна дьарыктаммыппыт, хайабыппыт. Онтон оннукунан күрэхтэһиигэ күрэхтэһиигэ официальный пристрелкаҕа тыалаабыппыт этэ. Онтон онтон уже дьиҥнээхтик күрэхтэһиигэ хайааппыт этэ, спарриҥнаабыппыт. Һин уонна бастакы мин 60 метраҕа тыалыыр этим, оннукунан үчүгэй результат көрдөрбүппүн. Тренериҥ кимий? Тренерим Винокуров Алексей Вячеславович. Хас класстан дьарыктанаҕын дьэ буоҕунан ытыыга? Төрдүс класспыттан дьарыктанам. Тренер. Бастакы тренерим мени Винокурова Марианна Егоровна. Ол кини кинилиин дьаарыныгын дьар күрэхтэһиилэргэ сылдьыбытым хайаабыт онтон уонна бу билигин билиҥҥи билигин хайдарыктыы дьар киһибим Алексей Винокуров Вячеславович ылан дьарыктаабыта хайаабыппыт, ытыалаабыппыт, күрэхтэспиппит. Спартакиаданы дьэ төһө астыннын, хайдах кытынным дии санаатын, туох анаалар кэллилэр? Үчүгэй баҕайытык ырыттым, оҕо бөҕөнү кытта билсистим, билэр дьоннорбун көрүстүм, кэпсэттим. Онон отту бүттэ. Эн дьэ кыттыыгын хайдах сыаналаатын? Бэйэм кыттыыбын отто өссө үчүгэйдик кыттыахпын наада, дьарыктаныахпын наада. Бэйэбэр бэйэм кытта хайыыртахпына кэллэр бэйэбэр чот не то кыталаатым диэн аныыбын бэйэбэр. Ол иһин үчүгэйдик дьарыктаныахпын наада. Ону тэнже быйыл 11 класскын бүтэрээри сылдьаҕын. Хайдах бу биир кэлим экзамеҥҥин холобура дьүөрэлээҥҥин бу маннык спорка тун бу кыттаһарыттан спартакиадаҕа? Ханна туттар ханна туттарсар былааннааххыный? Медицинскайга туттарсаары дьабын либо травматолог или офтальмологка киирэр. Онон дьэ Августин кытаат, экзаменнэргин ситиһиилээхтик бүтэрэҥҥин, оттон быраас идэтин баһылааҥҥын, дьоҥҥор-сэргэҕэр оттон туһалаах киһи буола улаатаргар баҕарар булахпытчы. Махтал. Онтон дьэ бу үөрэххэ туттарсыы дьэ сотору кэминэн хаҕыланар. Бу 9 күн хаалла, бэсиэн хүрбэйис күнүттэн дьэ үөрэххэ туттарсыыга дьэ докумуоннары тутуу саҕаланар. Бүгүн биһиэхэ дьэ идэҕэ урутаан бэлэмниир республикатааҕы киинин профориентолог Екатерина Дмитриевна Кириллина ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн Екатерина. Дьэ идэни сөпкө талыыга оттон бу хас биирдии киһиэхэ бу идэни талыы олус оттон кимиэхэ эрэ судургу, кимиэхэ эрэ уустук. Ону дьайан бүгүн сүбэҕин-амаҕын истиэхпитин баҕарабыт. Бастан туран дьоммутугар эргибитигэр билиһиннэриэххэ, бу дьэ профориентация диэн уопсай идэҕэ туһаайыы дьэ бу уопсай хайдах барыахтааҕый бу туһунан. Профориентация диэн тылы үгүс киһи тест курдук ылынар сөп. Ол аата мин тестирование ааһабын. Ол тест түмүгүнэн мин ханнык хайысхаҕа таттарыылаахпын билэбин диэн сөп. Биһиги дирекциябыт буллаҕына дирекция карьеры и аналитики диэн нууччалыы эттэххэ карьеранан уонна трудоустройство аналитикатынан дьарыгырабыт. Биһиги отон сүрүн сыалбыт диэн хас биирдии киһи туох уратылааҕын, туох дьоҕурдааҕын, ханнык идэҕэ тартарыылааҕын, инники инники кэмҥэ ханнык идэлэр ирдэбиллээх буолалларын эрдэттэн билэн туран сөптөөх идэтин таларыгар көмөлөһүү буолар биһи сыалбыт. Онон буоллаҕына профориентация оскуола оҕотугар буолбакка, устудьуоннарга, улахан дьоҥҥо эмиэ ыытабыт. Биһи буоллаҕына Ломоносов аатынан Московскай государственный университет Центр гуманитарных тестирований диагностикатын туттабыт үлэбитигэр. Бу тестирование булана профориентатор диэн оскуола оҕолоругар уонна профкарьера диэн улахан дьоҥҥо ханнык идэлэр миэхэ барсалларый уонна бу идэлэргэ сөптөөх ханнык оскуола отон предметтэр наадаларый диэн эмиэ бу тест үчүгэй таһарын биэрэр. Онон бу маннык тест ыытан баран оҕону кытта сиһилии, оҕону эрэ кытта буолбаттар, улахан дьону кытта эмиэ Төһө сиһилии. кэмдьэ, төһө бириэмэ ылар ити диагностикалыыгыт? Бу диагностика бэйэтэ биир балтараа чаас курдук, бииртэн балтараа чааска диэри толорор оҕо самостоятельно. Онтон толорбутун кэнниттэн түмүгүн ырытабыт. Уопсай маннык кэпсэтиибит чаас курдук буолар, биир чаас курдук. Ол чаас иһигэр буллаҕына бу бу диагностика оҕо интэриэһин билбэт буоллаҕына көмөлөһөр. Онтон оҕо олох быһаарыммыт буоллаҕына, мин холобур творческайбын, творческай өттүнэн барыахпын баҕарабын диэбит буоллаҕына, сиһилии ол хайысханан киниэхэ сөптөөх үөрэхтэри көрдүүргэ көмөлөһөбүт. Оннуттан ситиһиилээхтик туттарсарыгар эмиэ ити туттарсыы кэмигэр араас хардыылары хайдах ааһарга үөрэтэбит, көрдөрөбүт. Онтон бу тохсус кылаас кэнтэн туттарсы уонна 11 кылаас кэнтэн туттарсы. Бу оттон олох ураты буоллаҕа дьи. Дьэ бу манна эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Тохсус кылаас кэнниттэн оскуола оҕотугар варианнар диэн орто үөрэхтэр, колледжтар уонна техникумнар. Техникум уонна колледж уратылара диэн техникум базовай подготовканы биэрэр, колледж буолан углубленная подготовка. Базовай подготовканан рабочий рабочий профессияны ылаҕын сварщик, механик, швея диэбит курдук, например. Онтон углубленная подготовка ол эбэтэр колледжка уже провизор, графический дизайнер диэн арый маннык углубленный подготовка буолар хэп идэни ылыахха хэп. Онтон буллаҕына туох диэн 11 класс кэннэ оҕоҕо уже колледж, техникум ону үрдүк үөрэх выбора элбээн биэрэр. Бу манна буллаҕына үрдүк үөрэххэ биллэн турар ЕГЭ результатынан бу манна сиһилии этиэхпин баҕарабын. Тумна туһаайан этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ элбэх баай вопрос киирэр биһиэхэ. Үрдүк үөрэххэ базовай математикалаах киирэбин дуо диэн. Суох. Үрдүк үөрэххэ математика профиль буолуохтаах. Математика профиль уонна русский язык обязательный ити предмет уонна үһүс үһүс төрдүс предмет выборочный предмеккит. Диэн туһайан этиэхпин баҕарабын үрдүк үөрэх профиль математика. Онтон базовая математика туттарбыт буоллаххытына орто үөрэхтэри көрүөххэ наада диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна туох албастааҕый тохсус класс кэннэ киирэргэ аттестатынан киирэллэр. Ону булана үгүс дьон эмиэ билбэт эбит сөп. Оскуолаларын сылдьабын. Ону билбэт оҕолор эмиэ бааллар. Ону эмиэ этиэхпин баҕарабын. Тохсус кылаас кэннэ киирэргэ аттестатынан киирэҕит. Аттестаккытын ыллыгыт да урдугут буолбатах. Аттестакка самое главное эһиги сыаналаргыт. Средний балл аттестата самай сүрүн сүрүн. Самай улахан балл средний балл аттестата 5 балл. 4,6, 4,7 игин толох төһөнөн кыра даҕаны үс игин баал буолла даҕаны бу конкурска били бюджетный миэстэҕэ киирээһиҥҥэ испииһэккэ олох аллараа турар хэп ол иһин буллаҕына тохсус класс кэннэ олох бюджетный миэстэҕэ киириэххитин баҕарар буоллаххытына ахсыс класстарга этэбин киириэххитин баҕарар буоллаххытына оценкаларгытынан сыаналаргытынан сыаналаргытын көннөрүҥ өрө тардын тардыныҥ диэхпин баҕарабын оччоҕуна эһиги преимуществолаах буолаҕыт туттарсыыга Онтон холобура бааллар тэҥнэһэн хааллахтарына үрдүк бааллара тэҥнэһэн хааллахтарына портфолио хас биирдии оҕо билигин портфолиотун оҥостор туох баар грамоталарын ситиһиилэрин барытын хомунар ол портфолио эбии дополнительный балл биэрэр Үрдүк үөрэххэ эмиэ дополнительные баллы диэннэр бааллар, максимально 10 балл ылыахтарын сөп. Бу буоллаҕына манна элбэх киирэр. ГТО значога хаамай элбэх балл биэрэр быһылаах этэ, 5 балл букуйба буллахпына. Онну курдук. Онон холобура орто үөрэх биһи республикабытыгар хас орто үөрэх баарый? Элбэх. Тёрдан икки. Тёрдан государственный уонна икки чаһынай. Тёрдан икки уонна араас хайысханан барытынан бар. Биһиги аналитиканан дьарыгырар буоламмыт, холобура бу здравоохранение өттүнэн, эбэтэр IT өттүнэн, техническэй өттүнэн ханнык орто үөрэхтэр трудоустройстволара, ол аата бу орто үөрэҕи бүтэрэн баран устудьуоннар үлэ булаллара бырыһыана төһө үрдүгүй диэн итинник топ-3, топ-5 итинник орто үөрэхтэри оҥортолообуппут. Ону дьэ ханныктар баалларый? Ону кумаахыбын халларан бүспүтүһэм наһаа элбэх маннык испииһэк таблица ону маннык тутан ыларын этиэм этэ даҕаны сиһилии социальнай ситиммитигэр таһаарыахпыт Онон эмиэ бу бэс ыйын сүрбэһис чыһылатын иннигэр таһаарыахпыт. Онон үөрэххэ туттарсааччылар ону эмиэ Көрөөрүҥ диэхпин баҕарабын. Вот уонна тугу эрэ диэхпин баҕарбытым. Оттон дьэ бу үөрэххэ туттарсарга туох сүрүн болҕомтону билиэхтээҕэй, учуоттахтааҕай? Хаамай үс үс сүрүн сыыһалары оҥороллору оскуолаҕа оҥорор дии. Бастатан туран бэйэтин билбэт. Олох тугунан дьарыгыран барарын билбэт, бэйэтин интэриэһин тугунан дьарыктаныаҕын, уопсайынан ханна хайысханан үлэлиэхпин баҕарабыный, үөрэниэхпин баҕарабыный диэн билбэт оҕо хомойуох иһин наһаа элбэх, эбэтэр наһаа элбэх хайысхаттан биири таларын ыарырҕатар оҕо эмиэ элбэх баҕайы. Ону буллаҕына уонна ону таһынан осведомленнаһа уһук эттэххэ ол ол эбэтэр бу инники кэлэр 5 сылынан 10 сылынан ханнык идэлэр ирдэбиллээх нууччалыы эттэххэ востребованный буолар буоларын эмиэ билбэттэр ол оннугу биһиги тэрилтэбит ол оннугу сырдатыынан дьарыгырабыт холобура что нас ждет диэн нууччалыы эттэххэ какие профессии будут востребованы через 5-10 лет диэн наар били оҕолор оҕолору кытта көрсүһүүгэ кэпсэтиигэ итинник бу кэлэр олоххо ханнык идэлэр наада буолалларын республика эрэ иһинэн буолбакка Арассыыйаҕа уонна аан дойдуга ирдэбиллээх буолалларын сырдатабыт. Сөп. Онтон дьэ бу көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Бу манна хайдах ханнык аадырыска ханнык нүөмэринэн билсиэхтэрин сөбүй? Биһиги буллаҕына куоракка, Дьокуускай куоракка Крупской 13 дьиэтигэр Эрэл диэн торговый центр иһигэр бастакы уонна иккис этээскэ барбыт. Бастакы этээһинэн киирэҕит. Центр опережающей профессиональной подготовки Республики Саха-Якутия диэн здание таһыгар. Онтон күһүҥҥүттэн хайапка биэрдэхтинэ оскуоланан сылдьыаххытын сөп буоллаҕа дии. Биһиги буллаҕына республика оскуолаларын кытта барыларын кытта үлэлэһэбит. Тоҕо диэтэх тоҕо диэтэргитин 2000 сыллаахтан федеральный проект «Билет в будущее» региональный оператора буолабыт. Онон республика үгүс оскуолаларыгар бу федеральный проект киирэн үлэлии турар. Онон барыларын кытта сибээстээхпит уонна төһө кыалларынан оскуолаларга тахсан оҕолорго профориентационнай тест эрэ буолбакка араас уроктары, занятиелары, оонньуулары ыытабыт. Ону таһынан лааҕыр лааҕырдарга Иһитиннэриэхпин баҕарабын, биһиги кииммит уонтан тахса элбэх араас профориентационнай оонньуулары, уроктары, занятиелары ыытабыт. Онон бэйэҕит лааҕыргыт лааҕыргытыгар профориентационнай хайысханы киллэрэн биэриэххитин баҕарар буоллаххытына, биһиэхэ биллээриҥ. Сөп, дьэ, махтанабын. Онтон бу көрөөччүлэрбит ыытыыларын баһаалыста бу манна ыытаргыт буоллар. Манна ыыппахлар, аха, чэрэ. Аха, бу миэхэ Көстүбэт. Аһа, Венера өссө кими үтүктүөн баҕарарый диэн ыйытыы кэлбит. Аха. Э, мгм. Кими үтүктүөн этэй Венера өссө? Үтүктээх таатаҕына бараларын үтүктэрэ буолуо дии саныыбын. Чэпчэкитик. Сөп. Аха. Дорооболорун бүгүн биир кэлим экзамеҥҥэ биллибит базовай математика түөрт с диэн сурулла сылдьар. Аны ону баал буолбакка сыана дииллэр. Ити сыана дуу, баал дуу диэн ыйыталлар. Базовай сыананан барар аттестакка турар сыана буолар. Аттестакка турар сыана буолар. Венера Чукурушка талаана сайдан истин диэн дьэ бу баҕанааларын көрөөччүлэрбит ыыппыттар. Онон кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһын, күндү көрөөччүлэрбит 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Онтон дьэ бу бүгүн биһиги тон оҕо инники сайдыытын, хайдах курдук дьиэ кэргэн, бу үөрэх кыһаларын үлэһиттэрэ, иитээччилэр, учууталлар, тренердэр үлэлииллэрин бары биир ситимҥэ үлэлииллэрин туһунан кэпсэттибит. Онтон дьэ маннык кэпсэтиилэр таҕыстахтарына, бу маннык туох эрэ ситиһии, туох эрэ түмүк кэлэр буоллаҕа дии. Онон быйыл биһиэхэ оҕо хаас сыла, дойдубутугар дьиэ кэргэн сыла, онон кылгас кылгастык ханааларгытын. Быйыл дьиэ кэргэн сыла дии. Дьиэ кэргэн сылыттан аамай оҕолорбут хайдалларын туһугар баҕарабын. Билигин оҕо наһаа туохха улуһуйбут дии. Телефоҥҥа, ол иһин оҕолоргутун Арылдьытын, араас туохтарынан. Венера оҕолорго тугу баҕарыаҥ этэй? Оҕолорго баҕарыам этэ баҕа санааҕытын баҕа санааҕытын ситиһин. Мин этиэм этэ төрөппүттэргэ барыларыгар оҕону таптыыр диэн оҕону кытта дьарыктанар, кинини кытта кэпсэтэр алтыһар. Оттон бу дьиэ кэргэн сылыгар уонна оҕо сылыгар хас биирдии оҕо талааннаах бу бүгүн көбүппүт курдук онон оҕолоргут талааннарын сайыннарыҥ, оҕолоргутугар чугаһааҥ, оҕолору кытта кэпсэтиҥ, бииргэ дьарыктаныҥ. Чэ мин бу передачаны бэйэбит аҕаларбытыгар хас биирдии аҕа кэннигэр оҕо ийэтэ турар, ол эбэтэр дьиэ кэргэн турар буоллаа дии. Биһиги оҕолорбут дьиэ кэргэннигэр барҕа махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэн сылынан уонна оҕо сылынан мин эмиэ төрөппүттэри, оҕолоргут ситиһиилэринэн үөрүҥ-көтүҥ уонна куруук оҕолоргутун кытта тэҥҥэ сылдьыҥ, күрэхтэһиҥ, спорду кытта бииргэ сылдьыҥ диэммин ыҥырабын. Туох баар ситиһиини барытын баҕарабын. Дьиэ кэргэн уопсай былаана туоларын курдук дьиэҕитигэр традицията киллэриҥ диэхпин баҕарабын. Кэргэнниилэр бииргэ былааннааҥҥыт олоххутун айыннаран иһин диэхпин баҕарабын. Дьэ, бүгүн эйгэ биир ыалдьыттарыгар, итиитик истиник барыгытыгар махтанабыт, үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэри баҕарабыт, спорка уонна оннотон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Оннотон аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри. Оннотон бу хас биирдии күнү, хас биирдии бу дьиэ кэргэн олус оҕолорбутун бу иитиигэ болҕомто ууран, бу сайыҥҥы сынньалаҥнарын эмиэ туһалаахтык атааралларыгар кыһаллыаҕын диэн ыҥырабын. Оннотон аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в полмиллиона рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».